Hnyav npaum no lawm, saib tsis mus li, lub saud los tsis mus li thiab. Muab tsheb xij pem no rub. Tsis tau li, tsis seb ua cas na. Toj txoj hlua no, lub pem no rub. Kiv kiv thiab xwb lub pem na. Haib npaum no na, dawj tsheb, peb tug nus muag na. Dawj tsheb ces tam no yuav tawm tiag tiag lauj. Ua yus tas plaws lawm na, dawj tiag tiag li na. Yog tsis rub tau pem ces ntshe xyov ua cas lawm. Tawm plaws li no tiag. Me mos, mus looj tus xyoob os. Tsheb mus tsis laib na. Dawj kiag ntawd khib ntxiv. Ob leeg na ua nyuaj npaum no na. Tau plaws no. Yus, nyuaj tiag tiag, nqis laib nkaus rau saum zes no na, ua yus laib lauj. Tshaj plaws kiag li lawm, los av tag tau no na, tsheb xij pem no. Tau li lawm. Laib li no lawm. Muaj ceem tiag tiag li lawm qhov av no. Dawj ib hnub nkaus li na. Ces liaj no ces qhov no twb txog txag lawm na. Txij nkaus qhov no los no txog txag lawm. Ces peb cov niam tub dawj ib hnub nkaus na, ces no ces muab hlua rau pem rub lawm na. No ces muab tsheb ntxuav los av tag li no. Rub tawm nto plaws saum no ob peb zaug thiaj nto ib tsoom phooj ywg. Deb mas dawj mas ua tiag tiag li lawm. Muab lub log tsheb ces khi pas ntau npaum no rau li na.